بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. ثم أما بعد، bann frer e bann ser an Islam, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Nou koumans par remersie Allah Rabbul Alamin, selwi ki, par so permision e so lord, alhamdulillah, nou finn rezwenn dan sa ler la pou nou kontign nou explikasion lor realite e gravite de bid'a dan din al-Islam. E touzour dan dernie vole de sa topik la, se relasion Ahlus Sunnah, relasion bann Salafus Salih, koumanse par bann Sahaba, bann Tabi'i, bann Tabi Tabi'in, e bann A'immatu al-Islam e A'immatu Da'wa as-Salafiyya, e anver Ahlul Bid'a. Ki kalite relasion zot ti pe antretenir anver Ahlul Bid'a? Eski zot ti pe mele, zot ti pe melanz zot avek Ahlul Bid'a, ouswa zot ti ena bann pozision, bann stand ki zot ti pran anver Ahlul Bid'a? E nou, bann ki finn gagn lord depi Rasoulullah alayhi salatu wassalam pou swiv bann Salafus Salih, pou swiv bann A'immatul Islam, pou swiv bann ulama, kouma Allah subhanahu wa ta'ala finn dir nou dan Quran, alor eski vreman nou pe anbwat lepa de bann meyer dimoun, oubien nou finn ekart nou de semin de bann meyer dimoun? Alor, azordi, nou pou tret enn, de, trwa, kat e sink pwin konsernan relasion as-Salafus Salih anver Ahlul Bid'a. Nimero 1, se zot pa ti pe fer swalat par deryer Ahlul Bid'a oubien ansam avek Ahlul Bid'a. Bann Salafus Salih, bann A'immatul Islam, bann ki finn anbwat lepa de bann Salafus Salih, zot napa ti pe fer swalat par deryer bann Ahlul Bid'a ouswa ansam avek Ahlul Bid'a. Anba sa, nou ena de pwin a klarifie. Nimero 1, bann ka kot bizin pa fer swalat par deryer enn bidati. Bann ka kot bizin pa fer swalat deryer enn bidati. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, ki finn mor an lane 1421 Hijri, li dir, si li enn bidati, enn ki pe komet bid'a, ouswa enn fasik, enn perver, enn ki fer pese ouverteman, ouswa kouma nou dir dan nou langaz, pese flagran lor li, li aparet, pa bizin kasiet pese la, e to per ki si to fer swalat par deryer li, si li enn bidati, ouswa enn fasik, ki to per, si to fer swalat deryer li, li eksite par sa. Li inpresione par sa. E yer, plizier fwa nou finn dir li, sa enn parmi bann maladi ki ena parmi sertin Ahlus Sunnah. Parmi sertin Ahlus Sunnah ki ena souples, zot liniet, kouma nou dir, anver Ahlul Bid'a. Alor, zot gagn onte pou pa al fer swalat deryer li. Ki zot pou dir? Me bann la non. Li pou vini, inshallah, enn ti moman nou pou dir. Alor, si to pe per ki kan to al fer swalat deryer li, li pou eksite par sa, li pou inpresione par limem, e ki li lor laverite, li pou krwar to trouve. Fode nou lor laverite ki bann la vinn fer swalat deryer nou. E sa linpresion ki nou donn bann la. Alor, oubien ki bann dimoun osi pou tronpe. Si twa to pe ale, dimoun pou dir, "Be, entel mem ale. Entel mem al fer swalat deryer bidati, be nou, nou ale, ki problem ena?" Alor, si to per tansion dimoun tronpe par sa, alor pa fer swalat deryer li. Pa fer swalat deryer li. Bann kondision la, li difisil a realize sa. Alor, nou pa pou alabri de sa bann danze la. Nou evit fer swalat deryer Ahlul Bid'a. E Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir ankor, si sa pou diriz li, pou ki li anbete par limem, e li kranponn li avek so bid'a. Akoz sa ki nou dir pa siport Ahlul Bid'a, pa siport bid'a. Parski kan nou siport zot dan sa fason la, mwa, zis fer, mwa, pouvi lakaz Allah. Pouvi lakaz Allah. Mem ena kabar tou li rantre, fer sa, pouvi lakaz Allah, lakaz Allah enn sel. Non, lakaz Allah pa enn sel sa. Si li ti enn sel, Leprofet sallallahu alayhi wa sallam pa ti pou gagn anpesman al fer swalat dan Masjid al-Dirar. Azordi, bann la dir nou Masjid Dirar. Kan nou, nou ti bizin dir zot Masjid Dirar. Masjid ki ena kabar, ki Leprofet sallallahu alayhi wa sallam finn anpese pou ena kabar dan masjid, ouswa batir masjid lor kabar. Alor, si sa pou diriz li, pou ki li anbete par limem, e li kranponn li avek so bida, alor pa gagn drwa fer swalat par deryer li. E bann la fier de sa. Zot santi zot onore, zot flat, zot oto-flat, flatri. Get bann la mem vinn fer swalat kot nou. Me selman zot, zot pa pou met lipie dan to masjid. Alor, kom enn abesman pou li, e afin ki li pa egar bann dimoun par so bida. Alor, pa gagn drwa al fer swalat par deryer li, si sa pou diriz li, pou ki li anbete par limem, e li kranponn li avek so bida, alor, pa gagn drwa fer swalat par deryer li kom enn abesman pou li, afin ki li napa egar bann dimoun par so bida. Sa bann kiksoz ki tre, tre inportan pou konpran, bann frer e bann ser. Enn dimoun, li kapav sounni, li kapav pa pratik bida, li kapav pa kontan bida, li kapav ena degou pou bida, me selman li enn siporter de bida. Komie ena parmi tawhid sa? Li enn siporter de bida. Li pou al masjid akote, akoz kot so lakaz, parski li pre kot bidati la. Li pa pou deranze pou al masjid tawhid. E li pronn ki li pe siport tawhid. Alor, sa se bann maladi ki vreman li demann enn bon tretman, bann frer e bann ser. Alor, sa se premie ka. E deziem ka, kot li pa permisib. Premie ka, nou dir kot bizin pa fer swalat. E deziem ka, li pa permisib, setadir li haram. Kan dan lasharia, dir pa permisib, setadir li ilisit, li ilegal, li haram. Li haram fer swalat par deryer enn bidati. Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, li dir, e li bon nou dir zot, Sheikh Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, lelev de Abdurrahman ibn Nasir al-Sa'di, ki ti enn pikan dan lipie Ahlul Bida, li finn amenn enn lalit kolosal li isi, parey kouma Imam al-Barbahari, dan lalit kont bida, akoz sa ki nou sit so parol boukou. Li dir, dan ka kot li napa permisib pou fer swalat deryer enn bidati, li fer swalat par deryer enn imam bidati. Si so inovasion ariv ziska koufr, si sa bida la, e nou ti dir sa bida, pa tou bida ki tir enn dimoun andeor Lislam, pa tou bida ki so gravite li parey, me bida se bida. Me ena bida, bann frer e bann ser, ki ariv ziska degre de koufr. Donk, Muhammad bin Salih al-Uthaymin dir, si bida la ariv degre de koufr, pa gagn drwa fer swalat par deryer li. Konpran? E lot, kouma bann Salafus Salih ti pe gard relasion avek Ahlul Bida, ouswa ki pozision, ki stand zot ti pran vizavi Ahlul Bida, se bann Salaf zame ti pe met bann bidati kom zot imam. Nou ti dir yer, imam, le tit de imam, sa profesion ki apel imam, se enn travay tro nob sa. Enn lider, kouma nou dir, lexanp vien de lao. Nou pa kapav met enn dimoun kom mo imam, li ranpli avek bida. Li pa kapav mo imam, sa kalite dimoun la. Alor, pa met bann la kom nou imam. Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah, li dir konsernan met enn bidati kom imam, li dir dapre laverifikasion. Setadir apre ki finn fini fer resers, inn fini bien interpele, kesione, fer lanket bien, swalat par deryer bann la, Ahlul Bida, nou pa anpes sa kiksoz la. Akoz ki swalat la dan limem li invalid. Akoz ki swalat la dan limem li invalid, me akoz ki bann la finn les mounkar aparet. Bann la merit ki nou deles bann la e nou napa met bann la kom imam dan swalat pou bann mizilman. Pran kont, se pa enn loner sa, al debout deryer enn imam ki depi so brin seve ziska so pous, so ortey lipie, li ranpli avek bida. Pa enn loner sa, pa enn glwar sa pou Ahlus Sunnah. Pena loner ladan, bann frer, bann ser. Alor, pa met bann la kom nou imam. Si ou pa finn met li, pa al fer swalat deryer zot. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir ankor, si so bida pa ariv ziska koufr, si so bida pa ariv ziska koufr, lopinion korek, se ki swalat par deryer li, li valid. Me bizin pa fer swalat par deryer li. Deryer bidati, li ariv koufr so bida oubien non, bizin pa fer swalat deryer li. To pe siport li dan enn fason. To pe onor bidati e bida dan enn fason. Mem si to pa dir li avek to lalang. E lot, bann frer e bann ser, relasion Ahlus Sunnah, As-Salaf As-Salih, anver Ahlul Bida, se zot pa ti pe fer bann bidati salam. Zordi, li paret dir sa kan nou dir pa fer salam bidati. Salam si pa fer. Salam si bizin aret fer zot. Alor, nou kit zot lor enn refleksion. Nou, nou pe etidie manhaj de bann Salafus Salih, koumanse par bann sahaba, tabi'i, tabi tabi'in, bann gran aimma de Lislam, kouma Ibn Taymiyyah, Al-Hafiz Ibn Hajar, Al-Imam Al-Zahabi, Al-Sufyanan, et cetera. Alor, Imam Ahmad ibn Hanbal, li dir, li finn mor an lane 241 Hijri, li dir, si enn personn fer enn bidati salam, anverite, sa prouv ki li kontan li. Ziska sa nivo la, bann frer, bann ser. Pourtan, salam, ki move ena dan fer salam? Salam, se enn dwa, mo pe invok Allah pou li avoy lape lor twa, o frer. Li pa kout nanye pou fer salam. Pa bizin woudou, ghusl, tayamoum, nanye. Nanye pa bizin. Pa bizin nanye sa bann kiksoz la. Pena okenn kondision pou fer salam. Me selman, bidati, kan nou fer li salam, dan enn fason nou pe onor bidati, nou pe onor bida la, nou pe ed pou detrir Lislam. Ah, me mo trouv entel fer bann la salam. Me mo trouv tel, ou vinn enn lexanp, enn model. Alor, be entel mem pe fer bann la salam. Be ki ena si nou fer zot salam? Fer bien atansion. Alor, Imam Ahmad dir, si to trouv enn personn fer enn bidati salam, anverite, sa prouv ki li kontan li. Imam Ahmad, li dir ankor, si to pa fer li salam, si to pa fer li salam, li pou kone ki ete limiliasion. Li pou kone ki to finn reprouv li e bann dimoun pou konn li. Me kan mo pe fer salam, mo trouve pena okenn problem, pena okenn diferans, pena okenn problem. Al-Imam Al-Baghawi, li dir, Leprofet alayhi salatu wassalam finn inform nou ki sa ummat la pou divize. E dan sa ummat la, pou ena bann pasion e bann bida ki pou aparet. Sa se prediksion de Rasoulullah alayhi salatu wassalam. Leprofet finn donn verdik ki se selwi ki swiv so sunna e sunna de so bann konpagnon ki pou esape. Alor, si enn mizilman trouv enn personn pe pratik enn kiksoz de bann pasion e bida, avek lakonsepsion, oubien li pe fer neglizans konsernan enn kiksoz de bann sunna, li bizin abandonn li, renie li e deles li, ki li vivan oubien li mor. Li pa fer li salam kan li zwenn li. Li napa reponn li si lot la fer li salam an premie, ziska ki lot la deles so bida e li retourn ver laverite. Sa se apel invit ver linite. Se koumsa ki bann aimmatul Islam finn konpran linite. Ibn al-Qayyim, li dir, se apartir de la ki bann medsin leker, pa kardiolog nou pe dir la, nou pe dir bann medsin leker ki tret kote spiritiel, sa bann medsin la. Bann medsin leker finn konsey pou evit bidati. La ou al kot enn kardiolog la, li dir ou ena de tib bouse. E lot de la pe koumans retresi. Ah, nou pa so koze kont. Ah, alalet nou pou swiv bann konsey ki bizin fer. Nou aret bwar bann zafer ki ena kolesterol, manz zafer. La nou pran kont. Me si medsin leker spiritiel pe dir ou, pe konsey pou evit bann bidati, pa fer bann la salam. Kler? E zot pe konsey ou pou deles bann bidati, alor pa fer li salam, kouma Ibn al-Qayyim li dir, li, le bidati, si li pe invit ver so bida, e ki ena bienfe dan deles li, alor pa fer li salam. Me si pa ena bienfe dan deles li, lerla to fer li salam. Si pena bienfe dan deles li, to fer li salam. Si ena bienfe dan deles li, par sa li pou kone. To trouve, zot pa fer mwa salam. Akoz mo bida lot plas par la. Sa pou tous so leker, to pa fer li salam. Koumsa, bann frer, bann ser, parmi bann pwin ki montre nou relasion Ahlus Sunna wal Jama'a, bann Salafus Salih, vizavi Ahlul Bida, se pa konsom laser de zanimo ki bann la egorze, ziska se pwin. Bismillah, Allahu Akbar, li dir, li egorze, me selman lefe ki li ranpli avek bida. Pa manz so sakrifis ki li fer. Pa manz bann zanimo ki li egorze avek so lame. Sheikh Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, li dir, kanta si bida la li pa fer bann la tom dan koufr, si bida la li pa enn bida ki atenn degre de koufr, alor pena nanye de mal ladan si nou konsom zot zabiha. Me si nou donn priyorite a lezot ki bann la, mem si bida la pa fer bann la, donk tom dan kouf. Me nou donn priyorite a lezot ki bann la. Mem si so bida pa antrenn li, amenn li dan kouf, mem sa, nou donn priyorite enn lot pou fer zaba, pa li. Akoz sa ki, kan nou pran par kourbani, pran kont bien bann frer, ki nou pe dir ou. Fer ou zaba avek ou prop lame. Parski ena fwa dan enn zanimo, ena plis ki enn dimoun. Pa konn nou pou vinn chek akida, ou kapav dir mwa ou akida enn kou, ou kapav dir mwa ou akida. Ba, kot sorti? Non, pa kapav. Alor, pran le devan ou fer zaba ou kourbani. Pran sa kont bann frer, bann ser. Li pa enn kiksoz leze sa. E koumsa mem bann frer, bann ser, Ahlus Sunna wal Jamaa, bann Salafus Salih, finn anpes pou pran din avek bann la. Ziska mem aprann Koran, aprann tajwid. Kouma nou ti dir yer, o koumansman, li pou montre tou korek. Me dousman, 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 li pou aprann, li pou fer twa aprann Koran. Li pou dir, dir Sadaqallahul Azim. Enn gro bida. Me ki problem ena ladan? Bien bida. Leprofet pa ti pe dir sa. Leprofet pa ti pe dir sa. Li ansegn lot kiksoz pou dir. Alor, pa pran din avek bann la. Le tabi'i Ibn Sirin, ki finn mor lane ki dernie sahaba ti mor. Li finn mor lane 110 Hijri, e sa lane la mem, dernie sahaba ti mor, Abu Tufail, dapre bann muhaddith. Kler? Li dir, bann mizilman pa ti pe poz kestion konsernan chaîne de narration. Lontan pa ti pe poze. Afin pou aksepte hadith di Profet. Me kan finn ena fitna, bann bida finn koumans aparet, bann la finn koumans dir, sit to chaîne de narration. Tansion, dan to chaîne de narration ena bidati. Alor, si bann narater la ti form parti de Ahlus Sunna, so hadith ti pe et aksepte, me si bann narater ti pe form parti de Ahlul Bida, so hadith ti pe et aksepte. So, si bann narater ti pe form parti de Ahlus Sunna, so hadith ti pe et aksepte, me si bann narater la ti form parti dan Ahlul Bida, so hadith pa ti pe et aksepte. Sit to chaîne de narration. To pran hadith, to vini, sit to chaîne de narration. Bann la ekoute, si zot konn kikenn parmi Ahlul Bida ladan, zot rezet hadith la. Si se tou bann Ahlus Sunna, zot aksepte hadith la. Le tabi Ibn Sirin, li dir ankor, sertennman sa konesans la, se din. Sa konesans la, se din sa. Alor, gete avek kisannla zot pe pran zot din, parol ki trouv dan Sahih Muslim. Al-Imam Malik, li dir, sertennman sa konesans la, se to laser e to disan sa. Lislam, konesans de Lislam, li koumadir nou laser, nou disan. Si tir disan dan nou lekor, nou mor. Si tir tou laser dan nou lekor, nou mor. Kler? Alor, se e kontan limem, e konsernan limem, to pou et kestione. Kouma rant dan kabar, sa mem kestion gagne, konsernan din, konsernan Allah, konsernan so Rasoul. E le zour di Qiyama osi. Alor, gete avek kisannla to pe pran to din. Pran ou din depi enn sours otantik, konkre, ki dign de konfians, afin ki ou kapav reponn dan kabar. Si ou pa'nn kapav reponn dan kabar, anz pou fer boufon avek ou. An dizan, to pa ti pe aprann Koran, to? To pa ti pe aprann Koran? Nou Koran zame finn ansegn nou pou fer bida, ki li swa bon bida, kouma zot apel li, bida hasana. Kler, bann frer, bann ser? Alor, Imam Ahmad ibn Hanbal, li dir ankor, atansion ki zot ekrir hadith sou la dikte de ninport kisannla. Pa ninport kisannla vinn dikte nou hadith, nou pran li, non. Dir sou la dikte de ninport kisannla parmi bann ki swiv zot pasion, ki li tigit oubien li boukou. Savedir dan swiv pasion tigit ouswa boukou, pe inport, atansion zot pran hadith depi sa bann la. Ibn Taymiyyah li dir, seki form parti de abandonn bann bidati, se pa pran lakonesans avek bann la. Pa pran lakonesans avek bann la. E nou dernie pwin pou azordi, kouma Ahlus Sunna, bann Salafus Salih, ti pe azir anver Ahlul Bida, se pa ekout bann la. Pa ekout bann la. E zordi, se ki bann kiksoz ki vreman sokan. Sertin dimoun kone zot bann latet aktiel, mo pe dir, valer di zour, lepok ki nou pe viv, lepok kontanporenn. Se bann latet, kouma nou dir, ru'us Ahlul Bida. Se bann latet dan soufizm. Se bann latet de Khawarij. Se bann latet de takfiri. Deklar bann mizilman kom kafir. Soufi. Inn tranpe dan soufizm. Latet dan soufizm. Zis ki li bann dimoun ki ena elokans. Zis ki, koumadir, li enn zoli garson. Ouswa li abiye chik. Kler, li ena boukou swiver lor Facebook, lor YouTube. Li ena boukou ki like, et cetera, ki share so bann kozri, so bann li. Alor, se inn fini vinn savan de Lislam. Fer bien atansion, bann frer, bann ser. Pa ekout Ahlul Bida. Me pou mo kone kisannla Ahlul Bida, fode mo aprann. Fode mo dir bann, mo al get bann savan de Lislam ki dign de konfians, bann la ki pou kalifie kisannla ki parmi bann Ahlul Bida, oubien non. Alor, pa ekout bann la. Abu Qilaba, li dir ankor, pa donn to latansion a bann bidati ki swiv zot pasion. Raporte par Habib ibn Abi Zabarqan, li dir kan Muhammad ibn Sirin, rahimahullahu ta'ala, le tabi, ti pe antann enn parol depi kit bidati, li ti pe met so de ledwa dan so zorey. Si li pe tann enn bidati koze, li bous so zorey. E li ti pe dir, li pa permisib a mwa pou ki mo koz avek li ziska ki li leve depi so majlis, li ale. Li leve depi laba, li ale. Raporte par Asma ibn Ubayd, li dir, de bidati finn rant kot Muhammad ibn Sirin. De bidati finn rant kot Muhammad ibn Sirin e zot finn dir, "O Abu Bakr," zot inn kriy li par so sobrike, "O Abu Bakr, nou raport twa enn hadith." De bidati finn vinn dan so majlis e finn dir li, "To le nou raport twa enn hadith?" Li finn dir, "Non." Zot finn dir li, "Nou sit enn ayat depi le liv Allah a twa?" Li finn dir, "Non. Swa zot leve, zot ale de mwa, oubien mwa mo leve. Oubien mwa mo leve." Nou, nou dir, me ki ena de mal? Enn hadith mem li pou site. Enn ayat Koran mem li pou site. Me tansion, li sit li dan enn fason elokan ki mo atire ver li. Kan mo atire ver li, mo dir, me mo ekout ki li pou dir, mo ekout ki ena pou li dir, enn ayat li koumans par sa. Sa se stratezi ki Ahlul Bida servi. Koumanse, li pou avoy bann bon labwet, ayat Koran, hadith otantik. Kler? E wi, sadaqallahul azim, se enn bida. Wi, sadaqallahul azim, se enn bida. Alor, petet li sit ayat Koran la, answit li termine par sadaqallahul azim. Kler? Alor, bann frer, bann ser, li dir, swa zot leve, zot ale, oubien mwa mem mo kit mo majlis, mo ale. Alor, sa de personn la finn leve e zot finn sorti. Sertenn personn finn dir, "O Abu Bakr, ki ti pou ena si zot ti lir enn ayat a twa depi le liv?" Ki ena? Zot dir sa mem nou rezonnman. Me ki ena ladan? Ki problem ena ladan? Le tabi, Muhammad ibn Sirin, li dir, "Swa to leve, to ale, swa mwa, mo ale." Bann la dir li, so bann zelev dir li, "Ya Abu Bakr, me ki problem ti pou ena ladan? Enn ayat Koran mem li ti pou dir." Get so rezonnman. Li finn reponn, li dir, "Mo per. Atansion ki li lir enn ayat devan mwa, an sanzan so signifikasion. E sa tas dan mo leker." Legarman, bann frer, bann ser, nou pa kone sa, kan nou kapav egare. Kouma nou pa kone kan nou kapav et gide. Me toultan nou fer zefor pou et lor lagidans e nou protez nou de legarman. Alor, Imam Ahmad ibn Hanbal, li dir, ninport kisannla ki raport hadith di Profet alayhi salatu wassalam e ki li enn bidati, eski to asiz kot li? Li dir non. Li poz kestion e li dir non, pa asiz kot li. E Ibrahim ibn Ishaq, ki finn mor an lane 285 Hijri, li dir, atansion ki zot asiz kot bidati, kan enn personn vinn avek enn bida, li pa pou fer lareisit. Fer atansion zot asiz kot bidati. Parski selwi ki vinn avek enn bida, pena lareisit ladan. E sa se parol de Rasoulullah. Tou bida se legarman, legarman, se pa lareisit sa. E tou legarman amenn dan lanfer. E nou terminn avek parol de Ma'mar, rahimahullahu ta'ala. Li dir Ibn Tawus, enn lot parmi bann salaf, ti pe asize. Enn personn parmi bann Mu'tazila, le sect Mu'tazila, bann Ahlul Kalam, bann ki'nn falsifie Allah so bann sifat, bann ki finn koz mal konsernan azab kabar, Dajjal e hadith ahad, zot inn rezete. E azordi, zot finn degize avek enn nouvo kostim. Zot pa kone kom bann Mu'tazila. Zot kone par bann lezot nom. Kler? Alor, enn parmi bann Mu'tazila finn vini e li finn koumans koze kot Taous, kot Ibn Taous, Ibn Taous finn met so de ledwa dan so de zorey e li finn dir a so garson, "O mo garson," so garson ti laba, "Qu anfusakum wa ahlikum nara." So garson ti laba. Li'nn dir, "Met to de ledwa dan to de zorey e tini. Pa antann nanye de so parol. Pa ekout li." Subhanallah. Vwala bann frer, bann ser. Sa se bann pwin ki nou finn trete azordi. Kouma sete relasion bann salafous saleh. Koumanse par bann sahaba, tabi'i, tabi tabi'in, bann gran aimma de Lislam ki finn mars lor pa de sa trwa meyer zenerasion la, ziska de nos jours, bann savan kontanporin, tel kom Sheikh Abdul Aziz ibn Baz, Muhammad ibn Salih al-Uthaymin, e aktielman, le gran savan Muhammad Salih al-Fawzan, Abdul Muhsin al-Abbad, e tou bann savan ki pe mars lor semin de bann salafous saleh. Alor, bann frer, si zot anvi konn bann aimmatul Islam, aimmatud da'wa salafiya, li tro fasil pou kone sa. Nou ena pou retourn ver bann savan kontanporin, bann la fini koz tou lor YouTube, ena bann liv finn ekrir. Alor, anbwat pa de sa bann la e kontign nou lalit kont bida, kont ahlul bida, e dan tou so form bida, mem zot apel li hasana, ouswa pe inport kouma zot apel li, enn fwa ki li pena so plas dan Lislam, alor apel li kouma ou apel li. Apel li bida jannati tou. Apel li bida jannati, bida ki amenn dan jannat, li pa pou amenn ou dan jannat. Bida amenn dan lanfer. Kouma Rasoulullah, alayhi salatu wassalam, finn averti nou kont bida, bann frer, bann ser, kullu bid'atin dalala, wa kullu dalalatin finnar. Tou bida se legarman, e tou legarman amenn dan lanfer. Vwala, se sa nou dir zot, jazakumullahu khairan. Nou retrouv zot, inshallah, pou enn lot sesion demin. E ena enn posibilite. Nou ti rat enn sesion, nou ti fer li live, sesion nimero 3 konsernan bida, sesion nimero 3 dan nou premie vole, sesion nimero 3 nou ti fer li live. Nou ena lintansion se swar, apre swalatul tarawi, pou fer li live. Alor, si zot anvi swiv, zot kapav swiv. Sinon, nou pe fer li live zis pou upload li, pou remet li lor sit, afin ki bann sesion la, li vinn la konplet, inshallah taala. Alor, se swar, nou ena lintansion, mo redir li, nou ena lintansion fer li, li depann avek salatul tarawi, li depann kan nou pou termine, inshallah taala, me nou ena lintansion fer li, nou pou fer zefor pou fer li, sesion nimero 3 dan premie vole, kan nou ti pe koz konsernan realite e gravite de bida, nou ti fer li live, me selman, ti ena enn problem teknik, pa ti res li share li, alor ti ariv enn problem teknik, nou ena lintansion, bann frer finn fer reket, pa pe trouv sa sesion la, mem o nivo lorganizasion Al-Huda wan Nour, nou ti dir zot, bann frer, nou pou fer li, inshallah, deki nou gagn lokazion. Me la, lefet ki reket la pe vini, pe repete, alor nou finn fer lintansion ferm pou fer li, inshallah. Se swar, nou pou fer zefor pou fer li. Alor nou dir zot, jazakumullahu khairan. Selwi ki anvi swiv, li swiv. Sinon, li pou la, zot kapav recheck li, inshallah. Apre, ser sa, nou dir zot, jazakumullahu khairan. Subhanakallahumma wa bihamdika. Ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.